ngon geutanyoe, program Yahudi. Ijih ipeuteubiet peuraturan lé Yahudi, meunyoe basa laén lôn peugah barang, barang Yahudi ipeubloe nyang meukat peumeurintah Indonesia, nyang peulagot. Barang Yahudi nyang diproduk pertama hak asasi manusia, pelanggaran HAM dipeugah. Nyoe hak asasi manusia nyoe atra Yahudi nyoe. Di Palestina sampoe ngon malam nyoe mantong itimbak ureuëng lé Yahudi. Pakon hana pelanggaran HAM? Pakon keunoe nyang meukat pelanggaran HAM? Sehingga barosa 12 boh pelanggaran HAM di Indonesia nyang dibaca lé Jokowi, lhée boh di Aceh, KKA, teumasok di Takengon, di Beutong Ateueh. Jadi padub boh pelanggaran HAM nyang teujadi di Aceh. Kemudian 12 boh teumasok atra nyang PKI. PKI nyang jipoh jenderal lé PKI, tujoh joh deunjat jisak lam lubang buaya. PKI nyang poh jenderal, tapi Presiden Jokowi nyan ilakée meuáh bak PKI, sabab PKI ka ipoh jenderal. Jadi salah saboh PKI nyan itamong dalam pelanggaran HAM nyang dilanggar oleh pemerintah. Jadi ureuëng nyan tudoh teuntra nyang poh PKI. Jadi teuntra pih lakée meuáh bak PKI. Maka cukup gura ka keureuja neukalon. Kemudian ni tujuan jih ilakée meuáh pelanggaran HAM nyang laén ngon jilakée meuáh bak PKI. Nyoe PKI bangkét lom nyoe di Indonesia, ban PKI bangkét. Itanyoe hana tateupeue, peue teupeue di ujong that inoe. Nyoe lagée ureuëng adée padé bak binéh laôt. Mata uroe siblah deuh, mata uroe siblah ka deuh, gadée aju padé bak meungoe. Ipa bak pucôk krueng ka itam, ka ujeuen, ie raya ka meulirap trok keunan. Nyan hana geupike, geupike mata uroe siblah sagai deuh. Teungoh geureuh-reuh padé, bah, troh nyan. Ganyang-ganyang lam laôt pulông, nyan hana geuteupeue droe. Nyan hana teupeue, nyan tapike teunang-teunang mantong keudroe teuh nyan. Hana tasadari. Padahai perbuatan nyoe tangan-tangan Yahudi PKI sudah masuk ke Indonesia. Nyang ka jeuet geutanyoe persiapkan ureuëng Islam meudoa bak Allah, ata nyoe beubeutôi kuri, beuleueh kuri Islam. Ka. Jadi pelanggaran hak asasi manusia ya peugah lé Yahudi. Nyoe neukalon ka meunan. Kembali kepada aneuk miet, nyoe aneuk droe deungon aneuk lôn. Nyoe payah lôn peugah sabe-sabe bak dakwah, na muphom ureuëng si inong bacut, bék hana muphom. Di ureuëng inong nyan akai sidit, nafsu geuleu. Nyang karu kadang-kadang, padahai meunyoe bak dakwah, meunyoe ureuëng inong hana gabuek, ureuëng laén pih tan gabuek. Nyoe kadang-kadang aneuk dara, aneuk dua lhée droe nyan nyang gatai teurai duek jih keudroe. Nyan nyang ka jeuet peureulée deungoe, sabab pakon. 32 thon konflik Aceh uroe nyan lahé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh. Soe toh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul adzim. Oleh geutanyoe puja syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah mi mantong geubri keuseumpatan panyang umu geutanyoe sampoe malam nyoe. Trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang hana tuju laén malam nyoe taharab rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab setiap langkah nyang tagrak, meunyoe beutôi tujuan untuk tajak deungoe tausiah atau tadeungoe syiar agama, nyan saboh langkah nyang tagrak nyan geucatat oleh malaikat Raqib Atid 10 kebaikan. Jadi sehingga geutanyoe langkah trok keunoe pada malam nyang berbahagia nyoe hanya taharab rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selawat dan saleuem Bék tuwoe-tuwoe seulalu geutanyoe peusampoe keupada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neuraka keupada alam syurga, yaitu alam jahiliyah keupada alam Islamiyah, juga keupada al sahabat beliau sekalian. Ateueh keurjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah kalimatul haq sampai ngon uroe nyoe, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sebagai aneuk kunci daripada pintoe tamong syurga. Kemudian saleuem takdim ulôn tuan nyang hana teuringgat, saleuem seujahteura geutanyoe juga geutanyoe peusampoe keupada tabi' tabi'in dan ulama mutaqaddimin serta ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat pada saat uroe nyoe sebagai penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al ulama'u warasatul anbiya," ulama sebagai pewaris daripada nabi. Kaum muslimin yang berbahagia, lôn tuan hana meutuwoe mengucapkan salam takdim yang mulia kepada pimpinan dayah Raudatul Jannah dan guru-guru pengajian di balai nyoe kesemuanya, hana tuwoe, hana kurang daripada saleuem takdim ulôn tuan. Kemudian saleuem penghormatan untuk saleuem takdim ulôn tuan juga kepada Teungku Meusyik Masjid, Teungku Imum Meunasah, gurée-gurée pengajian dalam gampông nyang na hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Penghormatan ulôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat desa. Seterusnya penghormatan ulôn tuan kepada panitia pelaksana dakwah nyang ka geumeususah payah, geukorbankan tenaga dan pikiran serta harta sekalian untuk tegaknya, yaitu tercapainya dakwah pada malam berbahagia nyoe dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Penghormatan lôn tuan juga kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Penghormatan lôn hana tuwoe juga kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan keuseunangan dan keupeuntengan droeneuh. Nyang tujuan neujak keunoe malam nyoe khusus semata-mata neuharab reda Allah, neujak deungoe tausiah nyang menyambut dengan bulan suci Ramadan. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus gampông nyoe, santri dan santriwati nyang na di balai nyoe. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Jadi kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, malam nyoe dakwah jih di balai pengajian memperingati atau menyambut bulan suci Ramadan. Jadinyoe dengan kata lain perpisahan antara guru dan santri, santriwati. Jadinyoe dakwah karena aneuk miet, tapi kepentingan untuk geutanyoe. Lagée tatakon bu leuho watée buleuen puasa. Tatakon bu ka trok ureuëng, Teungku Imum pakat jak bak ureuëng maté, geulakon bu keuteungoh tatakon. Dan Teungku Imum awak that neumagun goe cupo, pane Teungku ka aneuk miet nyan dah. Jadi gara-gara na aneuk miet royah buleuen puasa. Jadi meunan cit nyoe malam nyoe, ceuramah jih antara perpisahan santri dan gurée. Tapi tapeuramé lé geutanyoe nyang rayeuk, nyoe sudah barang kewajiban tadorong motivasi geupeugah, seumangat. Nyoe kadang-kadang watée aneuk miet dakwah aneuk miet, ureuëng syiek hana setuju, hana geupeureumeun pih. Sabab sifeuet geutanyoe lôn kalai lôn mi, meunyoe mangat le lét, meunyoe gét le hawa. Jadi geutanyoe seolah-olah atra nyoe kepentingan sebahagian ureuëng, kon kepentingan bersama. Padahai nyoe lagée pengajian-pengajian, teumpat pengajian nyoe, nyoe payah tapeuudeb bandum di Aceh. Karena pakon lôn peugah meunan? Yang pertama sekali, menurut ramalan para ulama, Lôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, nyan pih takirém Fatihah keu sigoe trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani, Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Dari meureuek geupeugah isi dalam nyan, nanggroe Aceh nyoe satu saat akan jatuh kepada tangan ulama, akan rhot lam jaroe ulama. Kemudian, panutan umat, panutan umat lam donya singoh. Satu saat ubena manusia lam donya, manusia Islam, nyoe panutan jih keunoe u Aceh singoh nyoe. Kon meubalek kiblat, biasalah geupike lôn rumpok kiblat u Aceh, kiblat teutap di Meukah. Cuman ubena ureuëng Islam pantauan panutan keunoe u Aceh bandum. Karena pakon? Seluruh negara, jinoe seluruh donya ju tapeugah. Seluruh donya. Nyang mulia saboh teuk nanggroe nyoe keu nanggroe Aceh. Sesuai dengan nama, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham, Iskandar Muda nyan keu raja tahan hanban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tan bée padé nyang meurirang, neumeupheuti Quran suci keu peudoman. Jadi seluruh donya inoe nyang mulia teuk Aceh. Mulia jih nanggroe. Nanggroe Aceh mulia. Lagée geupeugah bulan suci Ramadhan. Kan buleuen peureulée beusuci, buleuen ban 12 buleuen nyang suci, hana tersentuh dengan kejahatan. Geutanyoe lam buleuen nyan menyucikan diri karena akhir buleuen na fitrah. Pembersihan diri geukheun bulan suci. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyoe nanggroe jih mulia kon ureuëng, ureuëng hana. Ureuëng sabe lagée gob cit. I gob na i Medina, di Aceh pih hana kureueng ureuëng Medina. I gob na i piep sabu-sabu, di Aceh pih hana kureueng toke sabu-sabu. Peue nyang ipeugah lé gob na i Aceh, bak gob na i poh gob, i Aceh pih na ureuëng poh gob. Bak gob na ureuëng cok inong gob, i Aceh pih na ureuëng cok inong gob. Bak gob na ureuëng woe taleuek lhée hana cina buta, i Aceh pih leubeh. Jadi saban. Jadi nyang mulia jih tanoh, peue sabab tanoh mulia, hana teumpat meuzina di Aceh. Hana lokasi di Aceh teumpat rekreasi. Karena dibatasi lé undang-undang, dibatasi lé perjanjian Ikrar Lamteh 1953. Jadi nanggroe mantong mulia. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia. Jadi teuingat lôn mi, meunyoe watée nanggroe nyoe singoh Aceh keumbali keupada biasa, panutan umat keupada ureuëng Aceh, generasi geutanyoe Aceh pakriban? Nyoe meurok kalon dakwah di Aceh uroe nyoe ho nyang lôn jak hana ramé lé ureuëng deungoe dakwah. Meunyoe nilai lôn, ureuëng nyoe kali nyoe meunyoe na pemilu meunang PDI lom di Aceh, sabab PDI hana seunang keu agama jih. Bék salah. Megawati peugah syeuruga hana, nuraka hana. Nyang ulama-ulama peugah syeuruga nuraka hayalan ipeugah jih. Peugah Megawati. Uroe nyoe nanggroe awaknyan man ka 20 periode ka 10 thon. Jadi mudah-mudahan geutanyoe nyoe meunyoe hana siap lom generasi, singoh Aceh terjadi tunduk keu awaknyan cit. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, barokon tabanggakan lé geutanyoe mak di Arab. Arab. Di Arab jameun-jameun hana asèe geupeugah. Asèe pun hana di Arab jameun. Tapi uroe nyoe, nyoe uroe nyoe, awak Arab ka jeuet keu asèe, nyan pakriban? Uroe jih di Arab hana asèe, uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Sabab uroe nyoe di Arab ka ipeugét keubebasan. Ipeugét hotel, jeuet meuzina, jeuet jieb minuman keras, jeuet berekreasi suka hati, hana beujalan lé huköm Islam di Aceh, di Arab. Jadi kaum muslimin berbahagia, Nyang na terbatas masalah atra nyoe keu di Aceh. Nyang keujeuet lôn peusan malam nyoe, walau geutanyoe keutinggalan masalah ilmu agama, aneuk geutanyoe bèk tinggai mi. Aneuk geutanyoe teutap tapupuk, ureueng gampông geudukung, ulama geudukung, teungku-teungku dayah, supaya keupeue kon keu geutanyoe, kon keu gobnyan atra nyan, keu geutanyoe beusama. Meunyoe lôn hana peureulèe lé atra nyan. Ilôn 74 thôn ka umu, peue peureulèe lom? 74 ka umu, kadang cit meunteuk maté. Teuma tameudoa beupanyang umu, meunyoe 74 thôn umu hana payah lé meudoa. Lagèe ureueng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa? Meudoa 11 buleuen. Pruet 9 buleuen prèh lahé sagai, hana payah meudoa lé. 74 prèh maté sagai. Adak tameudoa pih maté, hana geuteurimong doa lé Tuhan. Man bèk tameudoa, hanjeuet hana meudoa beungèh Tuhan ka geuyue. Bila tameudoa, kon heuet geutanyoe geubi, meunyoe geubi heuet geutanyoe lé Tuhan, ureueng ipula padé lam blang, capli pih lam blang, timon tiawan pih lam blang nyan ipula. Di ureueng pula padé meunyoe lagèe nyoe peue peureulèe, ujeuen. Geuneubôh baja tanoh ka crah. Di ureueng pula capli, tanoh capli ka imeuboh peue peureulèe, bèk ujeuen. Teuma meunyoe geuteurimong doa ureueng pula padé, ureueng pula padé lé Tuhan, payah peugah cara malaikat bak keunong capli gob nyan. Jadi meudoa wajéb ka geupeurintah lé Allah, tahan tapeubuet dosa. Tapi nyang geubri heuet Tuhan kon heuet geutanyoe. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, Allah nyang geubri geutanyoe nyang terbaik. Nyang terbaik bak Allah, kon nyang terbaik bak geutanyoe, nyang terbaik bagi Allah. Nyang keujeuet lôn tuan nyoe hana peureulèe lé untuk masa depan Aceh bak ka tuha. Tapi ingat bèk salah. Yah geutanyoe geupula bak u kon keudroe keu geutanyoe. Keudroe geupula bak u, geupula mak kuah, geubloe saboh. Ulama peugöt kitab kon keudroe keu geutanyoe, nyang geupeu kitab ka malém. Geupeugöt kitab nyang bangai. Setiap perjuangan nyang tapeujuang lé geutanyoe, sekecil apapun, nyoe ingat saudara, untuk generasi akan datang, kon untuk droe. Jadi disinoe itamong dalam kebaikan. Jadi itamong dalam kebaikan, mi dan sekalian, fastabiqul khairat, geuyue berlomba kebaikan. Maka geutanyoe nyoe bak tapeubuet atra nyoe dan bak tajak keunoe mantong. Geupeugah bak saboh hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadu 'alan niran." Barangkasoe seunang deungon datang Ramadhan. Kan gohlom tapuasa, seunang. Seunang geupeugah dakwah lé gurée lam lé murit-murit. Seunang geudukung lé wali murit, geumotivasi lé ureuëng gampông. Seunang Teungku Kasem geuundang keunoe. Jadi keuseunangan-keuseunangan nyoe hareuem tuboh ipajoh lé nuraka. Kan gohlom tapuasa. Tapi nyang keujeuet seunang nyoe terbagi dua. Na ureuëng nyang seunang buleuen puasa jeuet meukat bu. Buleuen puasa jeuet meukat kueh buleuen puasa. Sabab itanyoe keusimpulan mi jinoe meunurot ureuëng, meunurot peumahaman ureuëng. Yoh mantong sipa-i mat nanggroe jameun, asai keuneuk puasa nyan ka iteubiet instruksi bupati keupada daerah tingkat 2 Aceh Utara. Diberitahukan keupada ureuëng meukat makanan masak sigohlom poh 5 seupôt hanjeuet peuteubiet ilée. Sigohlom habéh taraweh hanjeuet buka warong kupi dan televisi. Barang siapa melanggar ketentuan tersebut, mereka dituntut dengan hukum berlaku Perda Pemerintah Daerah Aceh Utara. Itipék rata Batée Keudée, mulai Peuntah Leubue trok Samalanga. Jadi Cina ilôn soe meukat bu watée buleuen puasa. Trok 3 juta lagu siuroe. 25 puasa imé péng bak Cina, bak bupati 5 juta lé Cina. Selamat siang, Toke. Selamat siang, Bu, Pak Bupati. Selamat siang. Ada apa, Toke? Saya selama bulan Ramadan jualan nasi dan kopi, ada laku sampai 3 juta satu hari. Ini berhubung bulan Ramadan sudah mau habis, ini uang Bapak 5 juta, tolong Bapak tambah Ramadan 1 bulan lagi. Ipike lé Cina lôn, saya Ramadan bupati, ata ka trok, Ramadan ka trok itu bupati. Jadi keu lé bupati lôn, saya jadi toke jualan nasi bulan puasa dan kopi, ya. Siapa makan di warung toke? Oh, bapak-bapak kita juga, ai peugah. Bapak-bapak jih tukang pajoh. Begini saja toke, ndak usah kasih untuk saya, bawa pulang saja uangnya. Nanti habis hari raya saya tambah puasa 6 hari lagi. Ilakée terima kasih lé Cina bak bupati, peugah lé Cina Lhokseumawe, Bupati Lhokseumawe gata akai, sogok hana geupajoh puasa geutamah 6 uroe teuk lé uroe raya. Hana jiteupeue na puasa na meujilom lé nyan. Nyang keujeuet watée sipak ié mat nanggroe watée nyan, peureunah isipak meja kueh ata ureuëng inong i Samalanga lôn ilong, meuhamo boh bororom, poh lhée geupeuteubiet. Kan brok akai Pak I. Tapi seulama Aceh nyoe ka tamat keudroe teuh. Nyoe seulama tamat keudroe, han patéh kalon deungon meunyoe kon. Poh 1 uroe nyan i Pantai Labu ka na kueh masak. Cit keuneuk jak u pantai, meunyoe kon neukoh lidah lôn teuh. Neucit jak u pantai, jak u Lhok Nibong, jak u Simpang Ulim. Asai poh 3 uroe, poh 2 uroe, poh 1 uroe, ka peunoh makanan masak i keudè. Nyan seulama tamat keudroe teuh, watée i Pak I han jeuet. Teuma soe gét i Pak I mat ngon keudroe teuh. Gét tamat keudroe ngon cit meuka buleuen puasa. Nyan ban keistimewaan geutanyoe. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, takalon perkembangan mak. Puasa nyoe bulan suci Ramadhan. Nyoe deungoe lôn peugah, saban treuk meunoe kan? Nyoe malam nyoe tapeugah keu ilmu bacut. Bék tapeugah keu peue laén. Tapeugah saban dipeugah keu lucu, lôn hana lucu. Ureuëng tuha peue lucu lom. Neuyue meulagu, rara punyueng ka idik pih lapah, peue lagu teuma. Ilôn lôn dakwah kureueng leubeh 44 thon ka. Ubena lating lôn dakwah banmandum ka abéh maté. Mandum ka abéh maté. Dan masa Soeharto hana lé ureuëng dakwah. Sabab masa Soeharto meunyoe na ureuëng peugah haba, idrop, lôn 41 goe idrop. Lé polisi, lé SGI, lé Koramil. Ineuk timbak beu deumi Allah lhée goe. Masa Soeharto. Teuma 41 goe idrop, lhée goe timbak hana maté lagée lom lé ureuëng. Nyan meunyoe maté hana pukira, woe jaéh bék jaroe, meunyoe ka trok ajai maté, maté. Sabab geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang. Oh ka trok ajai maté keudroe. Teuma nyoe teugeujak teungoh tajak-jak iboh paleuet lagée barokon, oh, nyan takira keunoe lotre bék beungéh teuh. Hai na ureuëng 10 droe sweeping lam moto ilueng sa, tengok dua keunong paleuet, lapan treuk hana ka keunoe lotre keucuali keunong mandum ban saboh moto keunong. Nyang keujeuet meunyoe keu maté hana payah kira. Meunyoe han maté Soekarno lôn peugah ilôn han maté, meunyoe takira keu nyan pakon. Soeharto han maté. Watée gohlom maté Soeharto, tujoh droe dokto jaga Soeharto. Ahli jantung, jantung. Ahli nafah jaga oksigen. Ahli paru-paru jaga paru-paru. Ahli keulamin jaga boh Soeharto bak itu. Hai lôn nanti pilu beh non jaga di. Teutrok ajai maté geukuak pa dokto, geutanyong Soeharto teuset lidah maté. Teutrok ajai ka maté keudroe. Soekarno yôh gohlom maté na mantong u Pantai Labu panyang. Nan Soekarno yôh gohlom maté na mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Mandatare MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Lhée goe tamah bu habéh nyan geuroe pai nahu. Teutrok ajai maté keudroe. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang, di bawah jantung, Tuanku Raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah, tidak bisa diperlambat dua sesaat pun. Teuma meunyoe maté buleuen puasa gét teungku gét, si sabe geupeugah lé ureuëng, Nabi meumaté ulôn lam taat malam Jumaat buleuen puasa. Gét. Gét nyan peue gét? Gét watée tamaté. Meunyoe na ureuëng maté malam Jumaat buleuen puasa gét. Gét watée tamaté, nyang maté nyan ék gét. Watée gét. Nyang maté nyan ék gét. Sabab ureuëng tanyoe gét haba watée maté. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman. Seunang mak-mak teuh meudeungoe meunan. Hai woe rahmatullah. Meunyoe rahmatullah woe kon syeuruga teumpat. Teuma meunyoe lôn droeneuh maté ka jeuet, lôn maté ateueh pruet inong balée, itak putôh dua lé ureuëng gampông. Nyoe warahmatullah nyan jipeugah. Lheueh tajak tabu-tabu saboh ka saboh nyoe keumah ma teuh. Teuma warahmatullah jipeugah that. Kan haba talukis sagai beulagak-lagak itu. Padahai innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah? Kudrah, iradah, ilmu, khayat, sama, basar, kalam. Nyan milék Allah. Na bak tanyoe kalam jeuet tameututoe. Na basar Tuhan deuh takalon. Na sama Tuhan deuh tadeungoe. Na kudrah Tuhan teuga teuh. Na iradah Tuhan na meukeusut teuh. Na hayat Tuhan udeb teuh. Jadi kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam atra Tuhan. Geutarek pulang innalillah milék Allah iwoe bak Allah. Teuéh teuh lôn ateueh peuntaih nyoe malam nyoe. Babah teuh hanjeuet meututoe, mata teuh bleuet hanjeuet keumalon, geurumoh teudeungoe, tuleueng hana meugrak lé, inong tari hana hawa lé, jak beuet u Arab sapeue hana teupeugah lé, geutanyoe hana meugrak lé. Ka geutarek pulang, ka nyan nyang geucok pulang innalillah milék Allah. Obah hana lakée nyang putra teuh neupeugét. Man tuboh, tuboh geuneusak lam tanoh bak sat. Meunyoe khi bada keurikot ubak basat meugisa bak tanoh asai, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneuculok lam tanoh keudeh basat. Meunyoe meunan mi dan sekalian, maté beurangkapat jeuet. Nyang peunteng geutanyoe tameudoa beumaté, talakée beumaté, hanya watée saat terakhir saboh kalimah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," man kana akhiru kalamihi. Bak akhé kalam inan peureulée. Teuma nyoe tapeureulée inan pakriban uroe nyoe, nyoe kheueh tahadap bulan suci Ramadhan. Sigohlom tatamong lam bulan suci, kon bulan nyang suci, geutanyoe beutroh suci u dalam nyan. Sigohlom tatamong keunan, na 3 buleuen, 2 buleuen treuk ilikot, geupeugah lé Allah untuk persiapan keu bulan suci. Sabab inoe lôn kalon donya ka masalah ngon pemahaman ilmu. Di Jakarta pih asai ka keuneuk Ramadhan, ubena lonte tôp bandum, tutup, tidak bisa berzina, tidak bisa PSK begitu tutup. Minuman tôp, lonte tôp, tempat joget tôp bandum. Bulan puasa, menghormati bulan suci Ramadhan. Watée habéh puasa ka teuhalom, jadi jipike lé gob buleuen puasa hanjeuet pap leumo, lheueh puasa jeuet. Ka meunan pemikiran ureuëng. Padahai kaum muslimin yang berbahagia, yang geumaksudkan buleuen nyoe mantong, buleuen nyoe melangkah kepada 300 hari. Tah contoh. Tapuasa 30 uroe, nyan mi geutanyoe saban deungon 300 hari. Puasa nyoe kon tahan lapar, menahan hawa nafsu. Uroe nyoe geupeugah mantong ureuëng geupeubuet hanjeuet lé. Geujak peugah sagai bak ureuëng inong balée, "Nyoe mi buka puasa, tina aneuk rumoh, tina geulai sunat." Geujak keudeh nyan jih geupeugah, "Mi buka puasa, sigohlom aneuk rumoh, sigohlom sunat." Oh, nyang geujak geupeugah buka puasa, tina aneuk rumoh, sigohlom sunat. Oh, tajak u rumoh ureuëng peugah nyan teuh mugreb, 2 meter meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang keubui geupeuduek. Rupanya keu geutanyoe tina aneuk rumoh, ya, jeuet pulang galah keudroe. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe kon puasa bu saboh, kueh bu saboh, eungkôt sikrek, ié saboh, ka jeuet tabuka puasa. Tapi meunyoe mulai buleuen puasa neukalon keu keudroe na, peue nyang hana tapersiap. Nyoe salah saboh contoh ilée meulanggar deungon keutentuan. Keutentuan nyang tapeugah meunahan hawa nafsu. Maka geubeulajar. Nyang keujeuet teuh buleuen puasa ureuëng meukat kueh meusalop-salop di gampông lôn, aneuk muda jameun nyan, asai ka buleuen puasa hana keureuja laén. Jak bloe keu bajée beusoe dua krek bak koto beusoe, ikoh-koh rem. Jingkai-jingkai ikoh rem nyoe. Ka seupôt, ibalot ju ui peuduek di meja keunoe. Sabab ureuëng Aceh watée ka seupôt nyang meunyoe buleuen puasa jeuet neupeuriksa. Nyan mata ka sapu nyan, kulét geu, pruet geukadeuk nyan. Hana meuteutôh lé pih nyan, ka kadeuk pruet, até ka peudeh, mata ka hana ka meukeulabée-keulabée, ka poh limong teupeu. Geujak ju bak meja kueh. Padub sikrek kueh nyan? 3 ribée. Dua krek limong jeuet, jeuet, balot dua krek. Balot ju lé awaknyan dua krek. Boh lam pang keuneuk, jameun pang keuneuk, geulhat bék tangieng. Boh ilhat ju bék tangieng, beudôh beurangkat geuwoe. Kamoe mugreb meusu, nyang kueh nyan lagée kap phon. Bah nyang keunan barô geuteupeue pat leumo rén, goh tasa lugok. Han deuh sapeue lé watée seupôt. Jadi nyan ban keuadaan watée puasa. Jadi kaum muslimin berbahagia, kon tahawan hawa nafsu. Maka nyang tabuet hanya tahan lapar dan dahaga. Nyan seuheun deuk nyan mi syariat jih nyan. Maka ilmu lam agama lhée boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Lhée boh ilmu, fiqah, tauhid dan tasawuf. Meudawa ureuëng uroe nyoe nyang kuat nyoe. Syariat ureuëng meudawa ngon hakikat, hakikat ureuëng meudawa ngon syariat. Meunyoe bak lôn peugah ban dua-dua han trok iéleumé meunyoe meudawa. Peue sabab? Sabab Nabi neupeugah, "Wa syari'atu bila hakikatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. Wal haqiqatu bila syari'atin batilah. Hakikat tanpa syariat batal. Jadi geutanyoe syariat hana hakikat hampa. Syariat buet nyang lahé bak Nabi mi. Pakiban Nabi peubuet, nyan geukheun syariat. Hakikat jih tujuan Nabi, tujuan keureuja. Droeneuh ék moto, ieu lé ureuëng deungon jasmani neuh, nyan syariat. Tujuan droeneuh nyang na teupeue keu Tuhan ngon droeneuh meukeunét moto hana teupeue. Neuék moto ipeunda lebu deuh lé ureuëng ka geuék moto mawa lôn. Nyang tujuan nyang teupeue Allah, tujuan hakikat. Trok lam moto itanyong lé keunét, ho neujak mawa? Hana kutoh lom nyak. Trok ulôn nibong itanyong mawa, ci neupeugah ho neujak. Hana kutoh lom nyak hai. Trok u Simpang Ulim ipeudong moto-moto itanyong lé keunét moto, ho neujak mawa? Hana kutoh lom nyak, ipeutreun ikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan ureuëng syariat tanpa hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Nyang keujeuet meunyoe tapuasa syariat tateunteuek, tujuan hana tateupeue, ka keunyan takai hana makna. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet mak, nyoe geutanyoe geuyue tahan lapar dan dahaga. 30 uroe bermakna sithon. Setahun. Geutamah 6 uroe Syawal bermakna 60 uroe. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Peubuet saboh 10 geuhuköm lé Allah. Meunyoe meunan sithon sibuleuen 6 uroe tapuasa, setahun menahan hawa nafsu sampai tahun depan. Jadi kaum muslimin, kon uroe nyoe buleuen puasa, hanjeuet peugét sapeue lé puasa, jeuet ék ateueh leumo lom, kon meunan pengertian. Tapi karena pemahaman ilmu yang kurang. Kemudian kaum muslimin berbahagia, geutanyoe sigohlom tahadapi keu bulan suci Ramadan, na 2 buleuen likot nyan geukeubah lé Allah untuk persiapan lagée teuneujak u keudè. Siminggu teuk teuneujak u keudè, minggu nyoe ka siap-siap. Pertama, bulan Rajab. Nyan hinan ilée pertama menyucikan diri geutanyoe. Peugleh diri, bulan Rajab. Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geupeusuci lé malaikat, tujuan geuék u langét. Trok keudeh geujak teurimong seumbahyang, puasa, zakat, haji dan fitrah. Sigohlom geupeugleh até Nabi, gohlom geuteurimong atra nyan. Setelah bersih até, baru geuteurimong, baru geuibadat. Nyan watée lôn peugah ceurita Isra Mi'raj nyan mi, pernah jak peugah lôn lé ureuëng, ureuëng ulama cit, kategori ulama meuileumé. Jak peugah bak Abu Ishaq Langkawi, ureuëng Sigli, ulama di Sigli. Teungku Kasim geupeugah, meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, murtad geupeugah. Jak peugah nyan bak ulama. Maka lôn padub droe meurupa fitnah masalah agama, fitnah aju hana peue, hana masalah. Sabab di ureuëng meunoe keujadian itanyong lé ureuëng pat neuwoe. Lôn bak ureuëng maté ilheueh tapeugah. Pat neuwoe? Lôn bak ureuëng maté ilheueh tajaweueb. Ijaweueb lé ureuëng laén, hana ureuëng maté ilheueh. Ureuëng maté meunyoe keu iték tanom nyang ilheueh hana ipeugah. Boh meunyoe hana ureuëng maté ilheueh, ka jak u Jeunieb lôn peugah ilôn kaya, kamé mak-mak keuh. Trok keudeh jak u Jeunieb, teumbak ureuëng pat teungku ureuëng maté ilheueh. Ulée gampông nyang iluat likot keudè, nyang keudè bak toto rumoh Darwis nyang keuhinan, nan ramé-ramé. Jak ju keunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamoe nyoe kalau ureuëng maté ilheueh pat teungku, nyoe keuba rumoh nyoe. Teuma hana ilheueh ko, nan gampông lheueh. Nan gampông lheueh ureuëng maté sinan. Neubeudôh droe neuwoe hinan, meureumpok lôn, pat neuwoe mawa, lôn woe bak ureuëng maté ilheueh neujaweueb. Na salah, eh? Salah. Leumo nyan hana deungoe haba. Jadi nyang keujeuet jeuet keu fitnah haba. Nyoe deungoe bupah hana paih bak lôn tanyong bèk bak ureuëng laén. Nyang keubi bèk woe-woe meunyoe beugoleh bidakwah, sabab jih teuh han jeulaih peungeurtian jih. Dan bah beutreb keu taduek keu ileumèe hana peue, bèk salah. Sabab ureuëng tamong syeuruga bèk neupike ureuëng teungoh ibadah. Dhoe, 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 nyoe utak neuh dhoe, nyoe, dhoe neuh itam lagèe tapak bui meunan. Seuruban neuh lapan lapéh, tapi meunyoe hana ileumèe, hana makna ibadat. Óh lheueh nyan hana syeuruga jaminan keu ureuëng ibadat. Nyang jaminan tamong syeuruga lhèe droe ureueng beuneupatéh lôn. Neutanyong bak teungku meunyoe kon. Geupeugah syeuruga lé Allah keupada geutanyoe, kon keu nabi laén. Nabi laén pernah geuuse Nabi Idris lam syeuruga. Teubiet Idris, syeuruga nyoe kon keu kah lôn peugöt, keu umat Muhammad. Hareuem ureueng, hareuem nabi laén tamong syeuruga sigohlom umat Muhammad. Meukèh-meukèh Idris teubiet u luwa. Ureueng umat Muhammad nyang meurumpok syeuruga lhèe droe ureueng nyang na syafaat Nabi, nyang toh-toh. Nyang peurtama kun aliman, ureueng na ileumèe, geutem peurunoe gob walau saboh alih ngon panyöt culot. Nyang keudua muta'alliman, geuteupeue droe geuh hana ileumèe, geutem meununtut walau siminggu sigoe 2 jeuem. Nyang keulhèe mustami'an, sithon sigoe na acara tausiah atau ceramah agama, geutem jak deungoe agama. Salah sidroe lhèe goe, salah saboh jalan maté ureueng nyoe di ateueh jalan salah saboh nyoe, nyoe maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Kon meucéh maté neumalam nyoe. Meunyoe neuistiqamah diri droeneuh, ya Allah, neubi lôn, beulôn teumeung lom deungoe ceuramah agama bak-bak teungku laén hana meusti bak Teungku Kasim. Ya Allah, beuneubi lôn, beuteumeung lôn jak bak peungajian nyang geupeugah lé teungku bunoe walau siminggu sigoe. Ya Allah, beuneubri lôn teumeung peubeuet aneuk lôn walau saboh aléh sigohlom lôn maté. Walau sithon sigoe, nyan maté dalam golongan fi sabilillah, dagang ngon Allah, dalam jalan Allah. Hareuem tamong syeuruga, hareuem tamong neuraka, wajéb tamong syeuruga. Nyan ban cara tamong syeuruga. Nyoe jak bak dakwah kon jak deungoe haba, jak deungoe ileumèe, jak deungoe ureueng meulagu, ka keu lheueh lagu, lheueh lucu lam dakwah. Di ileumèe peureulèe tacok. Jadi ileumèe lam dakwah ka kureueng uroe nyoe, meu'ah lôn peugah bèk beungèh. Lheueh wafeuet Nabi Muhammad geutanyong lé sidroe ureueng bak Fatihal Hakim, "Hai Fatihal Hakim, peue jeuet dakwah Nabi Muhammad sigoe geupeugah jilôb lam utak ureueng sampoe maté? Pakon dakwah uroe nyoe lagèe geupeugah ureueng teungeut lé ureueng jak, pakon dakwah uroe nyoe hék geupeugah lé teungku hana ipatéh, pakon?" Geujaweueb lé Fatihal Hakim, "Dakwah jameun Nabi lagèe geupeugah ureueng teungeut lé ureueng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Cocok. Uroe nyoe dakwah uroe nyoe geupeugah lagèe geupeugah ureueng teungeut lé ureueng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keujeuet lagèe ureueng meukat beusoe sama lawét guda, nyang meukat keulok, nyang bloe buta." Maka ureueng hana kualitas, hana patéh lôn peugah. Seulalu dalam pembicaraan meunyoe dakwah maulud ureueng peugah Nabi Muhammad gasien. Ka nyoe mi? Nyoe peue kon? Meunurot droeneuh nyoe teuma gasien Nabi Muhammad? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn kon nyang beutôi peureulèe peugah, maka jihina Nabi Muhammad sampoe uroe nyoe lé gob. Donya, langèt, lat, batat, kayèe batèe geupeugöt lé Allah kareuna Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu afla." Meunyoe hana kareuna gata, hana kupeugöt sapeue Muhammad. Dari peue geupeugöt? Dari nur. Trok bak méuh nyang geupeugöt lam donya dari nur Muhammad, teupatéh iteubiet akai teuh dia peugah Nabi Muhammad gasien. Na pungo peue hana? Jadi sehingga jihina lé gob. Padahai ilmu bunoe lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf, syariat, hakikat dan makrifat. Nabi geusyariatkan keupada geutanyoe gobnyan gasien. Pakon? Geupeuingat bak geutanyoe, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangké. "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Kan hanjeuet kaya lam agama, hanjeuet cinta harta. Bèk diperbudak oleh harta. Jadi watèe trok Nabi jak jok méuh lé Habib bin Malik 20 boh unta, Nabi geutulak han geutueng. Meunyoe ka gasien Nabi meusiteungoh ôn pih geucok aju pulang 20 boh unta. Han geutueng lé Nabi, geupeuingat geutanyoe bunoe bèk galak keu harta, bèk galak keu donya, maka meunyoe galak keu donya asèe. Yang dimaksud dengan dunia nyoe hiasan, perhiasan, harta benda. Harta jeuet le mi lam donya, tidak boleh, hana masalah, tapi bèk diperbudak oleh harta. Karena tapasang AC lam rumoh hana tabeudôh taseumayang suboh. Karena na moto meulhèe boh hana teumeung sang suboh ban beungoh ya rhah moto ilèe. Karena le leumo meugreb-greb hana sapat ngon leumo geutanyoe. Karena neuheun teuleu 24 jeuem di labu hana tawoe-tawoe. Nyoe nyang dimaksud diperbudak oleh harta. Watèe trok jak jok méuh 20 boh unta, na le 20 boh unta lé Nabi geutulak, pakon geutulak? "Ibda binafsika, summa biman taqulu." Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumé ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh barang. Geutanyoe kon meunan, hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat. Nyan meunan cara keureuja. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan mak, bék peugah-peugah Nabi gasien. Maka watée lôn jak fitnah, jak peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, geupeugah Teungku Gasém murtad, geuhôi lôn Teungku Suhak Lam Kawé. Itanyong geudeng bak lôn, na neupeugah lé droeneuh Teungku Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até murtad, na lôn peugah. Tapi kon lagée nyan, pakriban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet lé ureuëng geutanyoe Nabi Muhammad kuto, nyan murtad. Bék neudeungoe lé droe Nabi geuplah dada, geupeugleh até, neuiktikeuet kuto, murtad neuh, Nabi hana kuto. Peue cit geuplah dada, geupeugleh, geupeuh darah kuto, bak teumpat iduek kuto, hana teumpat kuto Nabi. Kadang geupeugah geupinah, geupeugleh bak teumpat iduek kuto, bak teumpat ijak dien keunan. Hana teumpat kuto bak Nabi. Peue cit nyan Teungku, uswatun hasanah, contoh barang keu geutanyoe. Qad fahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati syekh yada bi muhadatani. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, au wiladah tan meuligan ka meukhatan yoh masana. Lahé Nabi bak ma geuh hana meuligan, hana meudarah. Kiban tapeugah Nabi kuto, meulahé pih hana kuto. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Nabi geuplah dada, nyoe keu geutanyoe contoh, barô geuteurimong ibadat, langkah awal untuk menuju bulan suci Ramadan, peusuci diri lé. Nyoe teuh mugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Tatanyong bak ureuëng tuha, keupeue subhanallah lé mugreb, awak? Hai ngon na phala teuh nyan. Hana teuingat keu pula ingat, si keu phala saja siar, geupike phala, gajah meudeh mubeuralée geuh. Hana teuingat, hana geuteupeue tujuan ibadat nyan. Jameun Nabi Allah Musa mi sidroe ureuëng ibadat keupada Allah, dhoe geuitam, geusujut sabe-sabe. Geupuasa, geutasbeh keupada Allah, karab maté geuh, beuratus, beuratus, 100 tahun. Geubeudôh malaikat geujak peugah bak ureuëng nyan, "Bék teuga that neuibadat. Adak meuneupula peungkeu lé watée, nan droeneuh bak pintoe nuraka ipat meutuléh." Geupeugah malaikat. Geujaweueb ureuëng tuha nyan peue geujaweueb? "Ilôn peurintah Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana geupeugét jin dan manusia lé Allah hanya untuk menyembah kepada-Nya. Lôn peubuet nyoe lôn kon kareuna syeuruga dan nuraka, kareuna atas peurintah Allah. Itu teuseurah gobnyan, mau geubi mau tidak hana urusan lôn. Jawaban teugas. Itanyoe haba mantong teugas buet hana teugas. Tamanoe junub nawaitu raf'al hadasil akbari, ujong jih lillahi ta'ala. Taseumayang usalli fardal isya'i, ujong jih lillahi ta'ala. Tapuasa nawaitu shauma ghadin an farzi syahri Ramadan, ujong jih lillahi ta'ala. Watée tapeubuet meumandum keu lillah. Peue mawak ngon na phala. Ngon na phala, dua rakaat na phala 3 ton geupeugah teungku. Lhée rakaat 12 ton. Jadi sedangkan tanyoe tabekerja karena Allah, pakon watée tapeubuet kon karena Allah. Nyan keujeuet nyang seulalu tapeusyarikat Allah Taala, nyan keunyan. Maka peureulée ilmu untuk meununtut. Nyan keunyan peusyarikat Tuhan. Han geuteurimong sigala amal lé Allah bila ureuëng mantong peusyarikat Tuhan. Kiban nyan. Maka bekerja minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Bék karena sesuatu, karena phala. Man bék taharab, taharab, tapi bék karena takeureuja geubi phala. Nyan saba lagée bunoe lôn peugah. Kheun Camat Madat, neumé péng 100 ribée sapo, neujak cok saka saboh sak sapo keu puasa. Camat teuka ibah peuman hana lé meusulet beutôi. Jak u camat mé péng 100 ribée, cok saka saboh sak sapo keu puasa. Kan ka beutôi haba nyan? Watée beutôi haba nyan, bék neujak surak saka murah lé droe, saka cit ka murah pun na surak lom. Putra cit teungku, péng nyang taba u kantô camat 100 ribée, itueng bék roh palsu. Meunyoe roh péng palsu, saka han ibi droeneuh droe, pakri nyan, ci peugah that. Ka Kon ka murah lé peureulée peugah. Sang-sang ôh taharab pahala, tapeugah keu pahala ibadat, sang-sang Tuhan geupeungeut geutanyoe. Jadi, kiban cara tapersembahkan ibadat nyang beugeuteurimong lé Allah? Kiban cara nyoe nyang tamita cara. Jadi, meunyoe meunan peue subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Allah. Mulai singoh bèk lé kheun mantong boh donya Tuhan, bèk lé kheun meusidroe keu Allah subhanallah. Suci si Allah. Mangkeupui tasurak lé droe beureutoh mimi teuh mugreb. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah mi meutuwah. Geutanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyang kiban? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Maka kareuna geuyue peugleh ilée nyoe, barô meulangkah keupada bulan suci nyang keujeuet bak 15 nisfu Sya'ban. Peunentuan akhé mi dalam nyan, ban buleuen nisfu Sya'ban buleuen hikmah jih rayeuk. Buleuen geupeutreun surat seulaweuet lé Allah keu geutanyoe. Teutapi peugah lé awaknyoe uroe nyoe seulaweuet jih bid'ah, kana deungoe-deungoe, inoe cit teungoh ipeureuloh agama, teungoh ipeulheueh droeneuh ngon lôn. Nyoe agama jinoe beuneupatéh lé droeneuh. Yahudi uroe nyoe teungoh beukeureuja bawah atas, kon Indonesia mantong, donya. Yahudi teungoh beukeureuja uroe nyoe bawah atas, muka beulakang, kiri kanan, teungoh dihasut ureuëng Islam sesama Islam. Seuluruh donya, kon Indonesia mantong. Maka uroe nyoe ipeugét ISIS, nyan ISIS nyang na di donya nyan atra peurbuatan Yahudi. Lahé daripada Wahabi. Wahabi nyoe lahé watée saát iguleng Utsmaniyah. Jadi nyoe atra Yahudi peugét untuk dibenturkan Islam-Islam. Di Indonesia nyoe, nyoe teungoh ikeureuja lé peumeurintah untuk menghancurkan Islam, karena program Yahudi peutamong. Tanyoe Aceh maka lôn peugah ilôn kan, ureuëng Aceh bék tinggai lam lé, bék, istilah jih bék iko-iko nyan, bék tinggal diam, geutanyoe kon tameulheueh, persiapkan generasi. Karena pakon, meunoe lôn peugah biôh, bah lôn peugah bacut. Nyoe jinoe mi dan sekalian, di mana ureuëng-ureuëng Islam nyang sedikit ipoh. Contoh di Myanmar, Myanmar nyan awak Rohingya nyan, nyan awak Islam, tamah tanah tumpah darah Rohingya. Tapi uroe nyoe jibi ultimatum lé awak Buddha, peue kah maté darat atau maté laôt di nyan. Karena pakon Islam sedikit. Maté laôt, nyoe pat sampan beurangkat, maka ijak keunoe sabe-sabe. Kemudian di nanggroe Cina, di Cina 15 juta ureuëng Islam. Diperkosa aneuëk dara, iperkosa aneuëk bak ayah, iperkosa ma bak aneuëk, ipoh, ipasoe lam peunjara, lam keurengkeng, disiksa 24 jeuem. 15 juta ureuëng Islam nanggroe Cina. Di India 270 juta ureuëng Islam. Karena awaknyan 1,8 M awak India, 1,5 awak Cina. 270 juta umat Islam sebanyak ureuëng nyang na di Indonesia. Gara-gara pakai jilbab, nyoe disiksa masjid jitot ureuëng ipoh. Seluruh donya Islam, seluruh donya inoe pat nyang na umat Islam udeb terjepit. Maka Yahudi nyang yö bacut keu Indonesia. Karena negara yang terbanyak Islam Indonesia. Nyoe yö. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, u Indonesia nyoe mak dihargai karena pakon le ureuëng Islam. Dihargai dari luar, dari dalam hana, pura-pura baik. Maka uroe nyoe di Indonesia nyoe ureuëng Kristen 15 persen, 15 persen Buddha, Kristen, Konghucu, peue lheueh lom saboh treuk hana teupeue. Jadi kemudian Islam 85 persen, laén kon Islam. Tapi udeb uroe nyoe leubeh seunang udeb awaknyan daripada udeb ureuëng Islam. Rebut kemerdekaan kon awak Kristen, awak Cina. Oke, kon awak Cina, kon awak Kristen, awak tanyoe Islam. Dengan semangat Allahu Akbar. Tapi uroe nyoe, ureuëng Islam ditindas di Indonesia. Tidak bisa bergerak ureuëng Islam, ituduh merongrong Pancasila dan sebagainya. Nyoe cara kerja. Nyang keujeuet uroe nyoe cara kerja po Indonesia mi, nyoe lôn peugah keu aneuk geutanyoe, program Yahudi. Ijih iteubiet peuraturan lé Yahudi, meunyoe basa laén lôn peugah barang, barang Yahudi ipeubloe nyang meukat peumeurintah Indonesia, nyang peulagot. Barang Yahudi nyang diproduk pertama hak asasi manusia, pelanggaran HAM ipeugah. Nyoe hak asasi manusia nyoe atra Yahudi nyoe. Di Palestina sampoe ngon malam nyoe mantong itimbak ureuëng lé Yahudi, pakon hana pelanggaran HAM? Pakon keunoe nyang meukat pelanggaran HAM? Sehingga barosa 12 boh pelanggaran HAM di Indonesia nyang dibaca lé Jokowi, lhée boh di Aceh, KKA, teumasok di Takengon, di Beutong Ateueh. Jadi padub boh pelanggaran HAM nyang teujadi di Aceh. Kemudian 12 boh teumasok atra nyang PKI. PKI nyang jipoh jenderal lé PKI, tujoh jenderal jisak lam lubang buaya. PKI nyang poh jenderal, tapi Presiden Jokowi nyan ilakée meuáh bak PKI, sabab PKI ka ipoh jenderal. Jadi salah saboh PKI nyan itamong dalam pelanggaran HAM nyang dilanggar oleh pemerintah. Jadi ureuëng tuduh teuntra nyang poh PKI. Jadi teuntra pih lakée meuáh bak PKI. Maka cukup gura ka keureuja neukalon. Kemudian ni tujuan jih ilakée meuáh pelanggaran HAM nyang laén ngon jilakée meuáh bak PKI. Nyoe PKI bangkét lom nyoe di Indonesia, bèk neupiké han bangkét. Itanyoe hana tateupeue, peue teupeue di ujong that inoe. Nyoe lagée ureuëng adé-padé bak binéh laôt. Mata uroe siblah deuh. Mata uroe siblah ka deuh, gadée aju padé bak meungoe. Ipa bak pucôk krueng ka itam, ka ujeuen, ié raya ka meulirat trok keunan. Nyan hana geupiké, piké mata uroe siblah sagai deuh. Teungoh geuriri-riri padé, buah troh nyan. Ganyang-ganyang lam laôt pulông nyan hana geuteupeue droe. Nyan hana teupeue, nyan tapiké teunang-teunang mantong keudroe teuh nyan. Hana tasadari. Padahai perbuatan nyoe tangan-tangan Yahudi PKI sudah masuk ke Indonesia. Nyang keujeuet geutanyoe persiapkan ureuëng Islam meudoa bak Allah, ata nyoe beubeutôi keu ureuëng, beuleueh keu ureuëng Islam. Ka. Jadi pelanggaran hak asasi manusia ya peugah lé Yahudi. Nyoe neukalon ka meunan. Kembali kepada aneuk miet, nyoe aneuk droeneuh ngon aneuk lôn. Nyoe payah lôn peugah sabe-sabe bak dakwah, na muphom ureuëng si inong bacut, bèk hana muphom. Di ureuëng inong nyan akai sidit, nafsu geuleu. Nyang karu kadang-kadang, padahai meunyoe bak dakwah, meunyoe ureuëng inong hana gabuek, ureuëng laén pih tan gabuek. Nyoe kadang-kadang aneuk dara nyang dua lhée droe nyan nyang gatai sira iduek jih keudroe. Nyang keujeuet peureulée deungoe nyoe, sabab pakon. 32 thon konflik Aceh uroe nyan lahé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh. Soe toh? Lhée boh Aceh, perkosaan terjadi. Pakon nyang peureulée tapeugah bak aneuk dara, supaya ureuëng inong beu le peumasukan ilmu ngon tueng jaga droe. Bak ureuëng inong hana akai, ureuëng hana akai mangat ibeukreh lé gob. Ci jak u peukan nyan, jak uroe-uroe Minggu keunoe Peuntang Labu, mé aneuk dara nyang saboh tamong lom meukat ija. Soe nyan sidak? Cukak soe? Hai aneuk lôn, nyang beutôi neupeugah. Beutôi aneuk lôn keu lhée nyan. Teuma sadum dua, na awét that goe droeneuh. Nyang meunyoe nyan ipeugah bak ureuëng inong, minggu keue mah hana ibijak lé lakoe paké. Tapakai peugah awét that, nyang aneuk lôn ilée rak saba ubu. Nyan bak ureuëng inong, maka terjadi ureuëng inong kecewa nyang keunyan dum ipeubuangan lé awak agam. Terjadi perkosaan, perzinaan, akhé aneuk bajeueng rata sagoe. Peue sabab? Watée na teuntra ngon Brimob ipinah u gampông uroe jéh, itanyoe yah jih hanjeuet peugah haba lé trôh lé awak nyan, peue tapeugah? Laén droe teuma. Kadang deh aneuk dara ka ijaga droe. Bah ka na poh Brimob keunoe u gampông nyan poh 5 teupok jih ka lheueh keusi bai boh. Reh keunoe, reh keudeh. Lheueh-lheueh ga pulang balek nyang ikeue poh nyan. Awak nyan ban trok, awak muda-muda, man ka lagée tapeutaba ék ka saya teumpat nyan. Meulheueh ga tahu wéh-wéh dipeugah ju lé awak nyan, manis-manis semua orang Aceh. Kayak-kayak orang India berjilbab hidung mancung. Ideungoe, ipeudeungoe bak tanyoe, maken tadeungoe nyan maken hanjeuet tajak lé ka lagée tumu lam punggong, ka lagée adat tanyoe peugah. Nyoe keujadian nyoe. Lhée uroe lheueh nyan ipajak-ajak kawan. Ka ipeugah lagak, ka tajak lom, barokon lhée ga tajak sidroe nyoe jak nam ga ka ipeugah cantik-cantik. Mak ada sa perkenalan, kenalan. Haryono Pap Leumo Susanto. Nah. Perkenal diri, Iin, bang. Hanjeuet peugah Aisyah, bèk tanggong that, bèk kampongan. Nyoe hinoe teujadi, tanyoe that-that hanjeuet. Awaknyan jiangkot inoe lagèe jiba asèe, lagèe asèe angkot bangke, soe kon tam jipeugah that. Jadi nyoe karena ulah tingkah geutanyoe 418 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh. Nyoe ubé nyoe ka rayeuk, kadang ka jeuet keu polisi, keu teuntra, kadang ka jeuet keu camat, pat tanyoe tu. Jadi nyoe mi jaga. Sabab pakon lôn peugah lagèe nyan. Luar biasa memang. Watèe nanggroe konflik, ureueng inong jeuet keu sebagai barang di keudè, bisa diperjualbelikan. Pandangan keu ureueng inong, keu aneuk dara pandangan. Alasan jak mita manok agam. Tok keunan ya krek. Nyoe keujadian nyoe hana hireuen. Geutanyoe pih meunan cit. Nyoe sabe keudroe-droe hanjeuet leubeh kureueng. Meunyoe ngon awaknyan teutok rumoh, "Oh, om, om. Oh, om, masuk om." Nyang beli peulaku inong om dikheun lom. Nyan di bansa lôn. Bansa lôn bagah gèt akai. Bagah peudeh até. Rukon yah-yah teuh hana pat jeurat, mak-mak dipeurkosa. Ureueng nyan tamah mak boh kreh jih lom. Mak hai tapike ureueng Aceh. Padahai geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Paih tatanyong bak syedara geutanyoe uroe nyoe. Padub ribèe droe ureueng Aceh hana meuho manyèt? Padub ribèe droe ureueng Aceh jipoh cacat seumur hidup? Siapa yang punya kerja, kenapa cepat lupa? Pakon tapeubloe bansa? Kembali kepada dasar, saudara. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, droeneuh beuhati-hati, aneuk tulông jaga. Kaum muslimin yang berbahagia, hadirin yang ulôn tuan muliakan. Maka meunyoe geutanyoe mi hai tadeungoe ceuramah agama, nyoe lalée keudroe-droe teuh, korban lom singoh. Maka lôn peugah lé BO, tujuan pemerintah, tujuan Yahudi ipeureuloh agama melalui pemerintah itamong, pemerintah Indonesia. Uroe nyoe di parlemen pemerintah Indonesia na aneuk PKI 200 droe leubeh ka. Malah ipeugah bangga kami jadi anak PKI. Kaum muslimin berbahagia, nyoe barang hana meuteuntée harga barang. Utang Indonesia ka meutumpok ka ôn takue teuh. Soe-soe nyang peulahé aneuk malam nyoe na utang 60 juta. 18 ribée triliun utang Indonesia u luwa nanggroe. Seubahagian Cina peutamong, nyan Kalimantan Barat, trok bak polisi Cina, teuntra Cina, bupati wali kota Cina. Aneuk buah Sambo nyang idrop baroesa Jakarta nyang sineuk bintang nyan, Hendra Kurniawan nyan Cina. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyang jikheun sembilan naga di belakang pemerintah, Cina terkaya di Indonesia, ekonomi lam jaroe jih. Peue nyang jiatô lé jih berhasil. Maka uroe nyoe neukalon ekonomi. Maka sistem PKI komunis nyang pertama ipeureuloh ekonomi lé. Ipeuanco ekonomi, tengok bèk tapike lé keu, hana pike lé sapeue, pike keu ekonomi. Contoh lôn peugah, hai tapeuteun meunyoe ekonomi. Baroesa itamong corona wat u Indonesia, corona. Di Aceh hana ureueng suntik corona. Corona nyan hana ureueng suntik di Aceh. Geupeugah nyan ata Jokowi, ata PKI. Hana geuteupeue suntik, iek bui, enzim babi. Man na ureueng tanyong, man corona nyan kiban? Corona nyan memang atra na. Sabab Tuhan geupeugah meunoe, masalah dari pat teuseurah, peue dari langét, peue dari tanyoe, peue dari Yahudi, dari Cina, teuseurah. Atra nyan na, kiban muphom na? Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe, wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Jadi peunyakét corona nyan ka awai ka na, pajan masa ka na, masa Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Watée Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali, peunyakét corona nyan ka na. Cuma lahé sagai bak Cina. Baroesa lagée Allah peutrön Quran. Allah geupeutrön Quran 20 juh sigohlom lahé Nabi Muhammad. 10 juh peutrön Quran lé Allah watée jameun Rasulullah. Treb Quran geupeutrön 10 juh 22 thon 2 buleuen 22 uroe. Adam lé 10 juh Quran, 10 uroe juh, 7 juh siuroe bagah lé. Jadi, kullu syai'in sababa, tiep buet punya sebab. Geupeuseubab sagai bak Cina. Peunyakét nyan kana. Nyang boh nan corona kon Tuhan. Nyan boh nan corona ureuëng ahli peunyakét, lagée ureuëng boh nan batée incin. Tajak bak ureuëng plah batée incin, nyang batée itam nyan peue batée, blackjack tu. Nyang mirah itam peue batée teungku, biosolar tu. Nyang kunéng peue batée, nyan batée apel. Nyoe nyang mirah delima. Nyang boh nan batée ureuëng plah batée, boh nan kayée ureuëng plah kayée. Geuplah kayée lé ureuëng saboh gleh ilée lam glé. Lhée ôn mirah, lhée ôn papeuen, lhée ôn mirah, lhée ôn kunéng, lhée ôn putéh, jeuet keu papeuen, teukrôh ôn geupeutroh banton. Itém lé ureuëng, nyoe papeuen nyang mirah nyoe padum thon? Nyan 150 ribée peue ba nyan. Meuranté geupeugah, nyang kunéng jih, jih meudang jeumpa. Padahai ban teukrôh ôn nyan bak tampu nyan. Geuboh ju nan kayée meurok warna. Jadi boh nan kayée ureuëng plah kayée, boh nan peunyakét ureuëng plah peunyakét. Meunyoe meunan ureuëng Aceh han geusuntik. Pakon? Injim babi. Injim babi, ya, injim babi lam HP pasal injim babi. Kok carông ureuëng Aceh. Kuala Simpang hana leupah sidroe tiga, tapi muphom injim babi. Hana geusuntik. 35 persen ureuëng Aceh suntik. Dak ya na. Instruksi Bupati seluruh Aceh, meunyoe hana surat vaksin, péng 300 ribée hana meurumpok lé tiep buleuen. Lheueh geudeungoe haba nyan, ka peunoh rumoh sakét teubeungoh jak suntik droe. Nyan jinoe ka lhée babi, ka jeuet keu kaméng nyoe. Nyan, ka bandum ka jeuet keu kaméng. Hana lé, hana hareuem lé sabab vaksin. Nyan kan geubahaya na. Nyan keuh jeuet meunyoe ngon péng mi, bék peugah haba. Maka uroe nyoe lôn kembali. Yahudi peugah saboh program menghancurkan generasi. Nyoe program Yahudi nyang ipeugét, ngon tuoh deungoe lôn peugah. Lôn tuan watée lôn beuet jameun, geupoh lé teungku beuhareuem deumi Allah, dua krek awé bubena reumok dan anco. Pakon geupoh, kon batat bangai. Sehingga lôn pajoh ôn Quran brok dua ôn. Lôn mamoh-mamoh ôn Quran brok lôn ôn, geupeugah trang até teuh. Meunyoe tawoe tapeugah bak ma teuh geupoh lé teungku, geupoh lom lé ma teuh. Gata iem droe mantong. Uroe jih. Uroe nyoe teubiet peraturan Yahudi diperjalankan oleh pemerintah Indonesia. Nyang ipeugét undang-undang dan peraturan oleh DPR geutanyoe, DPR Jakarta. Nyoe cukup susah teuh uroe nyoe. Kan kamoe peugah sikrek-krek teupeu nyoe ka susah teuh lom. Limong boh partai politik uroe nyoe di Jakarta, uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik di Jakarta uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Nan teupeu mi undang-undang LGBT? Hana, jeuet meukawen agam ngon agam. Jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe lima boh partai politik ka setuju. Tinggai meutamah meulhée boh teuk, kadang kali nyoe meutamah na partai barô lom kali nyoe. Nyang keujeuet geutanyoe piléh partai politik hati-hati. Sabab i dalam na bertopeng Islam. Nyoe bak droeneuh keumbali. Bak watée politik berjalan jinoe Hary Tanoe, partai Hary Tanoe nyan, partai Perindo. Nyan na desya ketua umum. Ketua umum meunyoe tingkat geutanyoe jinoe Abu Paya Pasi. Nyan ketua umum, Kiai Haji Bajang. Nyan ketua umum partai Cina, nyan Cina tolen. Kira na PSI saboh teuk di Jakarta. Maka tanyoe hati-hati cari peurahô. Bék tamita peurahô nyang membunuh bansa Aceh. Kaum muslimin berbahagia. Karena pakon? Hati-hati. Lôn peugah, nyoe aneuëk geutanyoe generasi singoh. Kaum muslimin berbahagia. Ka. Meunyoe meunan uroe nyoe, aneuëk geutanyoe ipeugét undang-undang lé Yahudi, undang-undang perlindungan anak. Nyoe neurasa uroe nyoe ka teujadi, ka berjalan. Teuma itu taanggap gét, berbicara untuk masyarakat, untuk kebaikan, tapi di dalam brok. Di luar dilukis dengan kosmetik. Nyoe meunyoe bahasa HP, casing sagai lagak. Di dalam takiban, wallahu alam. Jadi dipeugét undang-undang perlindungan anak, hanjeuet poh aneuëk. Jok bak beuet nyoe bak teungku nyoe, nyoe u dayah. Karena jih nyang batat lam kawan geubri ngon punyueng lagée. Iwoe u rumoh, teungoh ipajoh bu, ieu lé yah mirah punyueng, pakon mirah punyueng keu gam. Geuwéng lé teungku bunoe bak balée. Ka geurah jaroe keuneuk pajoh bu hana adeh, geupeudeh honda geujak u balée ju. Bèk neupiké aneuk lôn lamiet ma, na apa-apa droeneuh. Beurani tunyok lam muka teungku, teungku, beurani tunyok, bèk salah. Karena kamoe poh aneuk tersayang. Ijak bak rumoh sikula meunan cit, girôp-girôp, batat, icutiet pruet lé guru, beungèh yah. Tapoh keudroe teuh aneuk uroe nyoe, beungèh peulisi, idrop. Hanjeuet poh-poh aneuk, melanggar pelindungan hak anak, ipeugah. Nyang keujeuet aneuk hanjeuet poh-poh, yah hanjeuet poh aneuk. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rab tiep malam na lam TV. Nyan hanjeuet nyan keu yah poh aneuk. Nyan keujeuet aneuk ka bèk jeuet keu bui uroe nyoe dum, nyoe keuh nyoe penyebab jih. Aneuk droe teuh hanjeuet tapoh, barokon aneuk aduen, aneuk aduen, aneuk adoe teuh jeuet tacegah keumungkaran jih. Uroe nyoe tidak boleh. Neujaga aneuk droe, bèk neuhuköm lôn. Taneumat bak upinyueng kai seuôt nyoe karena adoe yah meupeukara ngon peulisi. Nyoe hati-hati, nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, aneuk generasi teungoh ibalot ngon bajèe beusoe, untuk ipeuhanco moral di dalam. Ka. Oh nyan dipeugah lom undang-undang anak di bawah umur. Nyan cukup bahaya lom. Nyoe pemerintah nyang peugah. 80% Islam, tapi di parlemen 20% sagai Islam. Meunyoe nyan perbuatan. Kaum muslimin berbahagia, itu ibu bangai ju. Ngon agama, peugah bantu agama. Tanyoe hana siap lam punyai peugah patéh. Jadi kaum muslimin, kon makna berontak. Persiapkan diri cara kerja lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe meunan, ka, kemudian saboh treuk, di bawah umur. Anak di bawah umur. Lam agama Islam 13 thon di bawah umur mi. Nabi 13 thon di Jabal Qubais hana puasa, hana zakeuet, hana haji, hana fitrah, hana seumayang. 13 thon di Jabal Qubais. Setelah Nabi peurintah ék u langét, geuteurimong seumayang, geutrôh inan baru beribadat 14 tahun. Jadi, uswatun hasanah bak Nabi contoh keu geutanyoe, geutanyoe 13 thon umu, dari lahé bak ma sampai 13 thon, nyan gohlom taklok huköm keu geutanyoe, gohlom akil baligh. Jadi gohlom taklok huköm, gohlom wajéb takeureuja nyang wajéb. Karena gohlom peunoh akai, mantong geukira ureuëng pungo. Nyang keujeuet watée buleuen, watée uroe Jumat dikheun lé aneuk bak ayah, "Ayah, ilôn awai that woe i gampông lôn. Awai that woe ureuëng ma, ureuëng yah, awai sikula, awai that woe sikula uroe Jumat." Ayah, igoe ijak bak Jumat, mangkibah woe sikula ikah. Soe jak bak Jumat? Hai ureuëng ma ikah, ma ilôn. Ikah hana wajéb Jumat, mantong aneuk miet keuh. Mamak nyang ka rayeuk hana geujak, goe pat geujak u blang keudroe. Kon dimak keu ureuëng inong jih hana wajéb Jumat. Nyang wajéb Jumat ka soe siah? Ureuëng pungo, ma yah hana jak goe. Hai lôn pungo lôn. Nyang keujeuet ureuëng hana wajéb Jumat, ureuëng pungo gohlom taklok akal. Nyang laén wajéb, beudôh ureuëng ya cu deuem droeneuh. Na lapor bak polisi. Idrop lé polisi, hasil peuriksa polisi ternyata pungo. Óh lheueh peuriksa lé polisi nyang cu deuem droeneuh pungo. Meunurot droeneuh idrop lé polisi ureuëng nyan? Meunyoe idrop berarti polisi nyan pungo, kon ureuëng nyan. Jadi ureuëng pungo hana taklok huköm. 13 thon umu, gohlom taklok huköm, nyan lam Islam geukheun di bawah umur. Ipeugah lé Yahudi keupada ureuëng Islam, teumasok Indonesia, di bawah umur 18 tahun. Nyoe aneuk miet 18 thon di bawah umur. Buka kacamata, kalon keu Jakarta. Bahkan u Aceh na, tapi gohlom le. Jakarta nyang ka le, kalon. Perampokan, cok, perampasan Honda. Óh lheueh nyan perampasan HP. Tawuran SMA Pantai Labu ngon SMA Aluwi Putéh, peugah tawuran. Itak ureuëng ngon celurit sira idong-dong woe-woe sikula, sabé-sabé sikula. Perkosaan, saboh inong iperkosa lapan droe, buet aneuk sikula. Idrop lé polisi mamandum, hasil pemeriksaan, 22 droe idrop, dua droe nyang na umu 20 thon. Nyang 20 treuk nyoe, 3 buleuen kureueng 18 uroe, 18 thon. Nyang 20 droe treuk, 3 buleuen kureueng 18 thon. Nyan han ji-idrop lé polisi. Dikembali kepada orang tua, rehabilitasi. Boh lôn tanyong bak droeneuh, 18 thon umu aneuk agam, keu ék ipeuraya pruet inong balée meulimong boh sidroe? Ék. Aneuk inong 18 thon umu, peue han ék itoh aneuk meupeuet boh jih? Teuma nyoe di bawah umur lam Cina kira that. Maka tujuan ipeugah lé Yahudi lagée nyoe didukung lé pemerintah Indonesia, ibalot ngon baja beusoe, sehingga barô dipeuanco moral dari belakang. Droeneuh ngon lôn hana iboh yum lé keuneuk maté dua uroe teuk. Nyoe generasi peusangét. Nyang keujeuet jinoe aneuk muda, aneuk muda generasi bandum luar biasa. Hanjeuet tadidik lé uroe nyoe. Pat peraturan sudah terjadi. Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, nyoe peue teuma. Kheun Tuhan lam Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyoe ka trok ata Tuhan peugah. Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe peugah peue nyang teubiet agama tamah agama jih. Meunyoe ka trok keujadian uroe nyoe peue teuma melahirkan nyan. Lahé teuh tabaca beuet, "Sadaqallahul azim," maha benar Allah atas segala firman. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang yue peuanco Islam Tuhan cit. Mangkiban cara tanyoe uroe? Dasah barang tatak Yahudi hanjeuet beungéh Tuhan. Meunyoe neubeudôh neuapo Yahudi lé droeneuh hana soe reuloh agama, ka keuh beungéh Tuhan. Sedangkan Tuhan sengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Meunyoe neureuloh agama, neupoh lé jih hana soe reuloh agama, teutabeuet Quran hana tabaca lé sadaqallahul azim. Hana, "Walan tarda angkal yahudu," hana goe Yahudi reuloh agama, nyoe ka tuléh Quran. Hana lah, Quran tuléh ternyata hana ka tapoh nyoe. Jadi meunyoe meunan kiban cit nyoe Yahudi ka reuloh agama Teungku, kiban. Droeneuh neubeudôh neujak u Luengsa, u keudè lueng. Ujeuen ka itôh. Neumeudoa, "Ya Allah, neubi beupirang ujeuen keuneuk jak u keudè." Keupeue doa, neumeudoa beupirang ujeuen, droeneuh igoe peureulèe keu ujeuen, ie mon ka tho dum. Droeneuh urusan jak lam ujeuen, jak laju, bèk neumeudoa beupirang ujeuen, sabab nyan Mikail kon Mikail droeneuh. Meunyoe meunan kiban cara tajak lam ujeuen, pakèk mantel. Lôb lam mantel, jak aju lam ujeuen, ka hana peungaroh ngon doa droeneuh. Jadi meunyoe ka trok Yahudi reuloh agama, ka neusadari, ka neuteupeue uroe nyoe perbuatan Yahudi nyoe menghancurkan agama, lheueh jipeulindong aneuk tanyoe deungon bajèe beusoe, sehingga ipeuanco moral melalui sabu-sabu, melalui budaya, semuanya. Geutanyoe tidak bisa berbuat banyak, hanya melihat karena diundang lé undang-undang, peue harus tapike uroe nyoe. Tapoh Yahudi kon, peue cit. Na ayat laén nyang geupeutrön lé Tuhan keu geutanyoe. Peue ayat? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia yang beriman, peuseulamatkan aneuk kah, keuluwarga kah, peurumoh kah daripada perbuatan-perbuatan Yahudi yang sedang bekerja pada uroe nyoe. Kiban cara tapeuseulamat? Inilah satu-satu jalan kepada pendidikan agama, tidak ada lain. Meu'ah lôn peugah nyan. Nyoe HP nyoe jameun tan. Ka hana jameun nyoe HP nyoe. Oh, nyoe itu lah HP nyoe, nyoe dumpeue na. Aneuk dara di SMP, SMA, HP nyoe ipakèk sampai fakultas nyoe HP nyoe bak jaroe. Itu nyoe tapeungang jakrong malèe lapéh, sok dua maupun lapéh. Bèk deuh nyoe bak aneuk dara tu. HP nyoe bak jaroe jih. Meunyoe HP nyoe bak jaroe aneuk dara, peue hana tatengok lé HP nyoe jih neupeugah ka. Kon atra tengok, atra gok ma, atra gok hana tabang atra tengok, peue gok meucabeueng lagèe gok beusu nyang bulat lagèe tiang listrik, ci peugah that. Nyoe ci peugah that. Maka malèe hana lé moral kabeh jinoe hana cerita lé jameun uroe jih SD gah limong ijak sikula lahé adoe jeuet tapeugah itiek lé kapai beuklam. Glah limong SD ijak sikula jeuet tapeungeut adek itiek kapai beuklam ya ara ubong nyang iteumpom. Jinoe hana peue tapeugah lé. Nyoe. Éh lam kama itu, kunci kama peumaté lampu éh ngon ayah. Aneuk dara teuh HP nyoe bak jaroe. Maka ikalon jih nyoe lagèe nyoe geuilanya mak droe kuliah. Memang kon ma jih ureueng laén. Man na cara laén cara kerja jih peugah. Nyoe neuci jaweueb tiga putra. Maka uroe nyoe hana lé mi. Maka malèe moral sudah rusak. Bèk tapakèk, pakèk. Nyoe keupeureulee ilmu agama sebagai penyaring atau filter. Wadha' syai' fil bakan. Sabab inoe neukalon keu perkembangan perzinaan, perkosaan, kekerasan seks. Kekerasan seks nomor 2 terjadi di pesantren setelah fakultas. Hati-hati. Kekerasan seks terjadi nomor 2 di pesantren setelah di fakultas. Aneuk dara SMP jinoe mi 60% hana lé, 40% hana lé peurawan. Tingkat SMA 60% hana lé peurawan. Tingkat fakultas 80, 75% aneuk dara hana lé peurawan. Maka uroe nyoe itamong teuntra aneuk dara, itamong polisi aneuk dara. Uroe jih syarat mutlak beupeurawan. Aneuk dara tamong polisi teuntra syarat mutlak uroe jih beupeurawan. Uroe nyoe hana pakék lé peurawan, sabab hana lé peurawan aneuk dara. Nyoe ngeri teupeue hana? Nyang keujeuet mi jaga jarak, ilmu beuna untuk kita batasi. Jih bèk tapeugah nyan lôn teungku, ceurapée, ceurapée lôn, manok, manok lôn, dah saboh geureupôh dua, hana peue bèk peugah nyan. Bak ceurapée manok malaikat ukuran kon ata droeneuh. Nyoe lôn hana luwa malam nyoe, bak rumoh panitia. Bak ureueng bèk kapéh luwa ngon saya kai jamoe, ya saya jamoe, kapéh lam saboh, sapat ngon mau, sapat ngon cuda dua, tapi-tapi tuha ke. Cuda pih hana lé ko ka trép, sapat dua hana peue nyang tapakai nyang teungku. Boh meunurot pikeran droeneuh jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan. Tapeuteungku droe ngon meulukat ngon tumpo, ngon nyan hana peugah pakeuteungku keunan. Ilôn ka tuha, lôn han peubuet lé, meurok laén teubacut-bacut. Nyang keujeuet hati-hati mi, jaga jarak, juga guru, juga murid. Harus ada batas. Sabab nyoe hai tapeuteulé. Terjadi perkosaan macam-macam terjadi, teori di sinoe, praktek keudeh nyoe terjadi. Maka mi dan sekalian asoe syurga. Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, meunyoe meunan tanyoe teukeumbali nyoe, nyoe kamoe meulingkeue keudeh lôn peugah, tawoe bak soe ilée, bak masalah nisfu Sya'ban. Bak 15 nisfu Sya'ban, nyan buleuen peunghisaban amal. Hikmah buleuen nisfu Sya'ban nyan, rayeuk hikmah geutanyoe geupeulahé, geupeutreun ayat Quran lé Allah, ayat seulaweuet. Sabab seulaweuet nyoe beubeda, padahai meunyoe hana seulaweuet, tiala lôn nyoe bajeueng mandum hana seulaweuet. Peue sabab lôn peugah meunan? Tuan Ti Hawa geumeunikah ngon Nabi Adam, jeulamé keu Tuan Ti Hawa seulaweuet 10 goe. Meunyoe hana seulaweuet, ka geuh hana, hanjeuet geumeunikah Nabi Adam. Hana jeulamé. Maka ayat geupeutreun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ayat nyang geupeutreun. Jadi ayat geupeutreun lé Allah, wahai orang berselawat kepada Nabi dan Tuhan sendiri juga berselawat. Jadi berdoa, seulaweuet nyoe geupeutreun watée buleuen nisfu Sya'ban nyoe. Jadi hikmah buleuen nisfu Sya'ban besar jih, yaitu ada ayat yang turun untuk selawat. Jadi malam 15 jih geutanyoe mi bertasbih, geuyue seumayang tasbih. Han ék sithon tiga, limong thon tiga. Han ék limong thon tiga, teuma udeb tiga beuna seumayang tasbih. Geucatat amal baik geutanyoe 15 nisfu Sya'ban, baik atau buruk tercatat pada malam nyan. Nyoe kafé droen atau lôn kafé, fusoh na'udzubillah, tercatat pada 15 nisfu Sya'ban. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe dari buleuen Rajab bunoe meulangkah, peubeureuséh até, kemudian tamong dalam buleuen nisfu Sya'ban, nyoe buku barô, itamong dalam buleuen Ramadhan, nyoe geukheun bulan suci. Karena yang suci bukan bulan, geutanyoe tapeusuci droe dalam nyan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi geuhôi lé Allah untuk puasa sesuai dengan ureueng nyang laén nyang ka takwa lagée barokon. Lagée nyang ka ureueng nyang pernah takwa. Kenapa kan? Man sama Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Puasa nyoe ka lhée boh ronde mi. Ronde awal untuk geutanyoe maghfirah, ronde kedua, ronde awal itu rahmah, ronde kedua maghfirah, ronde keulhée itqum minan nar. Jadi lam bulan suci Ramadan nyoe, yang pertama sekali cara beribadat nyoe beujroh, beusuci lahir dan batin. Nyoe ngat meuteumeung hikmah Ramadan. Kemudian kaum muslimin berbahagia, meunyoe geutanyoe mi hana tatoh peusuci diri dalam Ramadan, sama dengan Ramadan nyan hana makna bagi geutanyoe. Nyang keujeuet peureulée meununtut ilmu, yang pertama sekali, makanan nyang tapajoh hari-hari. Yang kedua, penyelamatan puasa, lidah tajaga, sabai jih meunoe lôn peugah. Bila keselamatan salah amal dengan dua hal. Nyang peurtama, lidah bék kuto, até bék brok, nyoe jaga. Lidah bék kuto, até bék brok. Nyoe seulamat mandum. Sabab pakon lôn peugah meunan? Ureuëng geutanyoe uroe nyoe até hana geupeuseulamat. Peutunjukkan syariat keupada ureuëng. Syariat dahé jih gét ni, i dalam hana gét. Salah saboh cuntoh lôn peugah. Peungeurtian ureuëng ibadat uroe nyoe peulahé sagai, peulahé. Padahai bék lahé bak Allah, bék lahé bak masyarakat, hana peue, nyang penting ngon Allah. Salah saboh cuntoh, tabeudôh droe tajak u Arab. Nyoe trok keudeh tacok aneuk batée tarom zin, zin lom, lempar zumrah geupeugah. Maka ureuëng di Arab pada umum geuanggap nyan amphon dosa. Padahai 98% ureuëng geutanyoe woe di Arab geuanggap amphon dosa. Jadi, peungeurtian ureuëng geutanyoe uroe nyoe seolah-olah haji nyoe teumpat teuboh dosa. Geutanyoe mi, "Allahumma labbaika." Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u Tanoh Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh teuhadab Yang Maha Suci. Pada dasar jih mak meutuwah beusuci sinoe barô beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng, óh woe ideh amphon desya, seolah-olah bajak gadée ideh. Nyoe hinoe lé beusuci, barô beurangkat keudeh. Óh trok keudeh geujak cok jén, geucok aneuk batée geurom jén. Seudangkan jén nyang di Arab nyan jén syariat. Syariat han geutueng lé Tuhan meunyoe hana hakikat. Puasa syariat tanpa hakikat hana geuteurimong. Seumayang syariat tanpa hakikat hana geuteurimong. Segala ibadat syariat tanpa hakikat hana geutueng lé Allah. Man dan ibadat ngon peue dan ibadat? Ngon badan, ngon ilmu. Sidroe ureuëng jameun Rasulullah, Rasulullah geujak u meuseujid ibadat, jih idong bak pintoe meuseujid ngon seurban, ngon jubah. Ureuëng teungoh seumayang lam meuseujid sidroe geuh. Trok Nabi keunan ibi saleuem lé jén, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geuseuôt, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geujaweueb, "Assalamualaikum Muhammad." Kheun Nabi, "Peue kapeugah kah kon jén? Hanya bang keulimot neuteupeue cilong jén." Nabi geuturi jén geuda meuseurban. Geutanyong lé Nabi, "Ho kajak?" "Lôn neupeukaru ureuëng seumayang." "Man pakon han katamong laju?" "Na ureuëng teungeut di dalam. Takot jaga gobnyan han tuho jak lôn." Ureuëng teungeut ya keuh, ureuëng seumayang hana ya keuh. Pakon meunan? Nyang teungeut nyan, hai Muhammad, ureuëng malém, geupeugah. Nyan meunyoe jaga gobnyan hana tuho pulông lôn. Nyang keujah hana tamong lôn dalam, nyang teungeut di dalam. Meunyoe meunan geupeugah lé Nabi, "An-naumu alimun khairul min ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malém leubeh gét daripada ibadat ureuëng jahil. Jadi uroe nyoe mi, daripada beribadat tanpa ilmu, leubeh gét berilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal hana ilmu sesat. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, syariat, keureuja, tarekat, jalan, hakikat, tujuan, makrifat, pengenalan dalam iktikad Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyoe ilmu. Jadi miseue meunoe lôn tuan peugah. Sabab nyoe meuáh mi lôn peugah supaya kan gét untuk geutanyoe. Sabab lôn kalon ilôn kadang-kadang bék ilée taneupeubuet, arah keunan pih hana lé, pih hana taseutôt lé ilmu. Asai kamoe mada mantong ka jeuet mantong, ka jeuet keu seumayang, ka jeuet, padahai seumayang pih hana beutôi lom. Jadi lôn peugah mi bacut, nyoe sehari-hari lé ngon óh cara keureuja ngon meudapat bulan suci Ramadhan, ngon sempurna bulan Ramadhan. Até maté ureuëng geujak teungku imum bak kubu. Maté droe, maté lôn geujak bak kubu. Óh trok keunan geuduek bak ulée kubu, bak ulée lôn geuduek teungku imum bak kubu. Ureuëng ramé watée lôn ka u dalam. Geupeugah teungku imum, "Nyoe satu droe ureuëng dua droe bék yo teuh. Trok makhluk Tuhan dua droe bék yo teuh. Khalqin min khalqillah." Peuneujeuet Allah trok. Geujak teumeung bak gata treuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatika, ma imamuka, ma ikhwanuka." Jaweueb lé gata lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Abéh geupeurunoe lé teungku imum mandum, beudôh teungku imum woe droe-droe woe bandum, tinggai lôn lam kubu sidroe. Na siat trok malaikat. Trok malaikat lôn hana yo lé ka geupeugah Teungku Imum trok makhluk Tuhan dua droe. Lôn preh-preh sitrok ka trok. Trok keunan geudong ju bak ulèe lôn geutanyong ju lé malaikat, "Ma ikhwanuka? Ma rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." Watèe trok bak "Ma ikhwanuka?" Peue geujaweueb Teungku Imum? "Ikhwanul muslimin." Geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn jaweueb. Malaikat geujak dua geuh, surat dua ôn geumè, atra geujok lé malaikat Rakib dan Atid. Rakib Atid geutuléh peurbuatan tanyoe peue nyang tabuet dan tapeugah. Droeneuh neudeungoe haba lôn nyang meusuara, neukalon nyang meurupa. Di dalam nyoe hana neuteupeue droeneuh. Tapi Tuhan Maha Tahu, geucatat lé malaikat. Watèe lôn ka maté geujak geujok bak malaikat Mungkar wa Nakir. Nyoe hai, ata Imam Kasim nyoe ka meuninggai, ata nyoe. Geucok lé malaikat Mungkar Nakir geujak ju keu lôn, nyoe meunoe geupeuduek rot likot. Geudong ju ikeue geutanyong, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Islam, Al-Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn peugah bak malaikat. Surat nyoe ka lheueh geutuléh lé malaikat Jibril ka geujok bak gobnyan, geumat likot lagèe nyan. Ban lôn peugah, "Ikhwanul muslimin." Geupeutunyok ju malaikat, "Peue kapeugah ma tanyoe? Nyoe pat meutuléh kon meunan, teuh udép lam donya 11 rumoh ka meupaké bui budho, ngon cara ma ka hana gon, até deungki iri bak kah bandum duek kapeugah ikhwanul muslimin." Nyoe geusipak han teudeungoe peuleueh angén, mak. Cuman neuci pike siat nyoe lagèe nyoe cara keureuja, ék jeuet meunan Teungku Imum geujak peungeuet malaikat, peungeuet tanyoe keunoe lam kiban cara. Nyoe kiban cara ci peugah sa. Peue meumadat, peue ék asèe ngon singoh tanpa uroe nyoe nyang keujeuet inoe mudah urusan. Ureueng seumayang hana payah lé. Ata seumayang geukira-kira mantong padum thon na, 15 thon hana geuseumayang kira-kira. Wiet ni jaroe ju. Siuroe limong goe, limong goe seumayang, padum limong goe, sithon sikian ploh reutôh goe, sigoe siuroe padum breueh. Ini itu bulan buleuen. Abéh breueh geuwiet jaroe na dua thoi teungoh. Hana seumayang boh breueh dua thoi teungoh. Breueh nyang na sithon, hana peue bagi tulak lhèe goe. Tulak keudeh sigoe, tulak keudeh sigoe, keunoe sigoe treuk kapreh, kaseb lhèe thoi teungoh. Jok ju, hana payah seumayang lé. Na ileumèe tulak breueh jih neupeugah. Tulak breueh ngon seumayang mungken nyan jeuet keu seudeukah na. Tapi seumayang han itôb ngon seumayang. Bèk peumudah-mudah urusan Allah. Watèe maté hana jak beuet lé. Cok péng mantong 15 juta yue beuet bak ureueng laén mantong keu mak, teubeuet that keu mak lôn, sabab tadeungoe geupeugah meunyoe na ureueng beuet, meunyoe na ureueng deungoe geubeuet, hana trok malaikat geujak su. Geupike geuh malaikat lagèe Iblih kaya keu Quran, hana geujak-jak lé deungoe ureueng beuet. Jadi nyoe lagèe-lagèe nyoe keuh nyang peureulèe mi lôn peugah bak droeneuh, supaya untuk datang ke pengajian. Fidyah seumayang puasa na, tapi peuseumayang hana. Meunyoe tajok dan kon nutup seumayang geutanyoe, mungken jeuet keu seudeukah meunyoe beunar. Nyang seumayang tidak bisa ditempel dengan breueh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, itanyoe inoe ringan masalah syariat. Tapi keu ata ka beukeudeh teungoh ka bèrèh. Inoe hana masalah sapeue, lagèe na bak lôn. Bak lôn ureueng asai lheueh geubang Isya, buleuen puasa. Kub teuga-teuga geumeucai, sabab buleuen puasa meunyoe ban-ban puasa ureueng inong peunoh jak meuteraweh. Asai ka ban puasa reulamé ureueng inong jak, nyang ka meuli habéh-habéh habéh jok keudroe. Nyang keu nyan asai lheueh azan Isya, kub trép-trép geumeuteraweh, geumeucai meunyoe na ureueng inong. Peue teuma geukheun, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Jadi lôn peugah lé lôn, bak saboh malam lôn peugah nyoe bèk lé neumeucai lé neubang. Meunyoe hana tem meuseulaweuet neuduek atau meulasah, keupeue neumeucai lé neubang. Geubeudôh Teungku Imum geupeugah bak lôn nyan kon cai nyan, ileumèe nyang geukheun nyan. Nyoe hinoe meudawa ureueng Islam sabe-sabe Islam. Mupake antara Islam ngon Islam. Jadi mi lôn peugah bak droeneuh, di lôn peugah ileumèe, Teungku Imum peugah ileumèe, lôn peugah cai. Peue teuma geukheun maka lôn peugah cai. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyan lôn peugah ilôn cai, Teungku Imum lôn peugah ileumèe. Meunyoe lagée nyan iéleumé, uroe akhirat geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek lam neuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat geutiek lam neuraka. Beudôh Nabi geuareueng. Meunyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad kareuna gobnyan seutia, keupeue geupakée malaikat uroe akhirat? Geupakée Nabi mantong lé Tuhan, Muhammad keunoe lé Tuhan. Nyoe awak gampông Tingkeum nyoe ci eu lam neuraka peue lam syeuruga. Adak geujak tiek keudeh lé malaikat, geujak rueng lé Nabi nyang dudoe. Ka geupakat ngon Nabi mantong bak dua keureuja. Jadi geutanyong lé Teungku bak lôn, man kon lagée nyan, lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Kiban cit Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Maka iéleumé peureulée peumahaman nyang keuh peulatihan beuet. Bék sayang. Jangan ipeulhö karena ipeulhö si ureuëng, ureuëng hana iéleumé dum mupake. Nyoe ka tapeugah, nyoe kan mangat nyoe lagée nyoe kan, mantong kana iéleumé bacut, nyoe ka tapeugah gob sesat kan biasa nyoe. Padahai meunyoe ureuëng meuiéleumé han geujikheun gob sesat. Mi dan ayah sekalian, lôn peugah teuk meunyoe meunan pakriban. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Di teungoh nuraka lahé Nabi. Geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang ta syeuruga Islam, seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong syeuruga. Ureuëng maté lam Islam hareuem tamong nuraka. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Ureuëng maté lam Islam hareuem tamong nuraka, wajéb syeuruga. Nyang teuh nuraka jahiliyah, nyang teuh syeuruga Islamiyah. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita teuh apui tutong, irong ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'ée lam kanat bu, jipoh patah igoe. Nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyan lagée nyan nyang beutôi. Meunyoe lagée bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geujak umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ureuëng agam ka jeuet peulaku inong-inong gob baju hana peue, na Nabi geujak cok teungoh bak yo na. Keucuali hana gobnyan. Meunan iéleumé. Nyan keujeuet peumahaman jih hana. Jadi watée maté ureuëng geujak Teungku Imum geujak peuingat, "Ma ikhwanuka," toh syedara gata, tajaweueb ikhwanal muslimin, nyoe kon meunoe cara keureuja, ilmu lhée boh lam agama. Nyoe deungoe lôn peugah ngat seulamat puasa. Bék puasa ci a ci in meukeusut hana dong seumayang hana pré tapi até brok lagée ham teupeugah. Kiban cara tapeusaboh ureuëng Aceh. Nyoe Aceh nyoe peureulée meusaboh nyoe. Meutabô peureté politik keudeh le di Aceh tapi ureuëng beumeusaboh até pakon. Aceh nyoe saboh saát keumbali keu Aceh mi neupatéh lôn. Nyang bék tanyong pajan hana tupan jah ilong nyang tuan jah ilong. Sabab meunoe nyang peunteng meunoe mantong lôn peugah. Bruek jeuem na leuboi 12 boh lam bruek jeuem. Boh jeuem droeneuh, boh jeuem lôn, boh ubit, boh rayeuk, leuboi jeuem dua lam jeuem 12 boh leuboi. Nyoe jeuem poh 11 nyoe. Nyoe jeuem poh 11. Mi. Poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue teuma? Jarôm. Jarôm nyang gohlom na, poh 12 ka na u dalam. Qadarullah yang belum kita tahu kapan. Nyang keujeuet peureulée lôn peuingat syedara lôn, kareuna pakon, bék mupake masalah peureté le di Aceh bah beuleu keudeh peureté, tamupake ureuëng watée pemilu. Nyang pake ureuëng Aceh watée Jokowi ngon Prabowo. Jokowi hana piléh PKI geupeugah. Inoe Prabowo peue ka teuma? Kan ka ilée punggong Jokowi, peue ka jih ka PKI. Nyang keujeuet dia turot teupoi peubangai lé gob. Watée peujalan pemilu Aceh nan teungoh cara jih Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Nyoe na ureuëng peugah lom kana peureté Aceh lom saboh treuk PAS, Partai PAS, atra ulama. Nyang peue ka ipeusaneut nyan, begini begitu. Kana ureuëng peugah meunan, teuk saboh mantong PA Aceh keu pulo. Dah provinsi Aceh menjadi empat provinsi atau lhée boh provinsi atau dua boh provinsi. Nampak? Sedangkan Mualem berpegang teguh pada pesan Allahyarham Abu Tu nyang barô baleueh geukhauri thon na. Ka lheueh geupeugah lé Abu Tu, lé Abu Tu Min Blang Blah deh, Aceh sampai kiamat donya teutap saboh. Nyan na dalam video jih neukalon bak YouTube dan bak media laén. Nyan berpegang dan meunan cit kepada geutanyoe ureuëng pendukung. atau timses atau tim pemenangan Mualem perlu tatekankan. Bila nyan teungoh dibangkitkan, geutanyoe kheueh nyang pertama harus taobrak-abrik kedudukan Mualem dan Dek Fad. Bila teungoh teujadi nyan beutôi kadang iblah provinsi ipeugah keudua boh atau keulhèe boh, geutanyoe nyang harus beuet beudôh ikeue. Ha, bèk tadukung ata nyan. Nyan hana, meunyoe ceurita jih, tingkat meunyoe sinoe nyang tingkat digadang-gadangkan Aceh Utara akan dipeugöt dua boh kabupaten. Nyan wajib biasa, bisa-bisa sajalah. Jeuet tateurimong. Ini peugah meunyoe keunoe blah Pantai Labu, Pasè Raya, blah anoe Aceh Utara. Nyan wajar-wajar sajalah. Ha, itu nyang mantong dalam lingkup saboh negara. Tapi bila ka diblah provinsi jipeugöt lagèe program di Batak nyan ureueng nyan, jadi geutanyoe reuloh. Hamba. Kan masalah nyoe ureueng, meunyoe untuk mencapai target cepat membangun, cepat maju Aceh, kan lah cara lagèe nyan, nyan hana bijak, nyan bangai ide-ide lagèe nyan. Keuban cit uroe nyoe, perbaiki infrastruktur untuk memajukan ekonomi rakyat, yaitu khususnya petani dan nelayan. Bangkitkan ureueng nyang geumita rezeki, nyang meuputra kebutuhan daripada pihak nelayan dan petani. Petani putra peureulèe jalan, peugöt jalan. Keumeuna? Ata nyang hana gèt beureukat jalan nyan rhot tapeugöt, beuaspal. Listrik terutama di Aceh uroe nyoe keuban. Hana beutôi tanyoe karena bergantung dengan si gura-gura dari Sumatera, dari Medan. Tapeugöt ata droe teuh. Beuna gardu listrik droe teuh di Aceh, bèk lé bergantung ngon Medan. Nyan meunan tamita solusi. Itu daerah, na daerah-daerah tidak terjangkau, hana air bersih. Nyan tabri ka putée tapeugöt. Hamba. Hana peulabur, taundang peulabur. Terutama tahôi pengusaha-pengusaha Aceh nyang ka sukses di luar daerah atau di luar negara, tayue u Aceh, tayue peugöt usaha di Aceh. Meunan jih. Hamba. Apalagi bila peureulèe lôn taundang peulabur-peulabur asing untuk item peugöt, buka usaha di Aceh. Supaya untuk tatekankan pengangguran, untuk tabangunkan pengangguran lagèe peugah lé Mualem kan. Berarti Mualem pengangguran nyoe nyang na keureuja, na pendapatan, na keureuja tetap. Bèk lagèe nyang dipeulaku lé Indonesia Jawa uroe nyoe. Disempitkan lapangan kerja, kuota lapangan kerja disempitkan di Aceh supaya ureueng Aceh bèk na keureuja, supaya ureueng Aceh na gasien. Na ijak u luwa-luwa daerah jak meurantau, na ijak u Malaysia jak keureuja. Jadi, di daerah droe akan tertinggal, lagèe Meksiko dengan Amerika. Nyan toh kejadian awak Meksiko, awak Meksiko, pemuda-pemuda Meksiko ibeudôh jihijriah jak u Amerika meunyoe meurantau. Jadi Meksiko ketinggalan uroe nyoe. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe, tabeudôh geutanyoe tajak u luwa negara, u luwa daerah tak meurantau, daerah droe teuh, gampông droe teuh han maju. Karena hana lé teunaga keureuja di Aceh. Karena ureueng Aceh ka ramé ka jak meurantau. Disebabkan jak meurantau karena hana lapangan kerja. Ya kan? Kebutuhan makin ke depan makin banyak. Beurjih nèk geutanyoe hana geupakè HP lagèe geutanyoe, cuma geuék tangen. Geutanyoe jinoe keu meunyoe Honda, keu pulsa HP, keu inong, keu aneuk. Nyan ban. Nyang keujeuet jinoe dalam masalah pengaturan beulanja, nyan masalah gob pih. Nyan bak droe, beulanjalah sesuai kebutuhan, bukan mengikut kebutuhan, bukan mengikut kemauan. Jih meunan. Jadi, meunyoe tapeuikot kemauan, nafsu kan. Igoe ibloe moto, keu pajarai tiep ibloe moto. Igoe ibloe cash, inoe kredit, meuta payah tidak, tabayeue kredit moto gob. Kiban cara gob na Toyota. Ha, iji, iri je tapi bèk dengki. Ya, ya. Dia iri si geuyue. Ha. Iri geuyue, ke i uma siblah. Awak abang kem tu codi sampai keluarga, abang kem do TV Panasonic. 65 inci, ke pih hana-hana teukurong-kurong jih, main 45 inci, payah kusaha. Bèk ijak u rumoh abang nyang nonton aneuk ku keudeh. Ka meunan, ijih meunan. Bèk sampai tak kheun keu abang karena abang kai peuaib dari pi kai meukat sapu. Bèk meunan. Padahai abang nyan buet droe. Nyang ban leubeh droe abang. Aku lagèe bunoe na peugah. Bugoe bèk tausai tanyoe. Lagèe pemandangan ureueng tanyoe, pandangan ureueng tanyoe keu pihak KPA. Umum jih kan. 20 thon ka iman nanggroe putra ka hana teupeu. Nyang keu nyan banyak korupsi pula. Hai korupsi, pengkhianat, begini begitu. Nyang dari 1945 jicu lé Jawa hana meuho meuntèe hana deuh. Nyang jicu lé awak nyoe deuh. Mama nyoe 90 hana satu pu. Ha, hana deuh. Hana deuh. Hai keuban phom. Jinoe sikureueng-kureueng jih meusti jok lé pihak KPA. Ini takheun Juna jih korupsi. Ha, na. Dan pasti na. Ha, kan ka? Adak bu, adak kuah, kuah rhot lambu, keuban phom kuah rhot lambu. Deuh daeu, jabat daeu si pulan nyan, si paténg nyan baru jih. GAM, jinoe kai duek keu DPR, kai peugah rumoh beuria beli moto, dua boh pulang beli. Deuh daeu nak taturi nyan mato si paténg taeu rumoh beuria, rumoh si paténg puah até. Nyang icu lé Soeharto baru jih. Na deuh daeu ho teuh nyang ka icu lé Putri Soeharto baru jih dari 1945 sampai 2008. Nyang icu lé awak nyan. Hana deuh. Nyang keuban awak nyoe. Berpolitik ureueng tanyoe nan dong. Nan dong. Mesra dengan musuh, geumeumusoh-musoh ngon sibangsa. Na pui ijo. Bagus. Jadi, nyan jeuet neukalon boh dari pihak ulama, boh dari pihak umara jeuet neukalon di Aceh. Meunan, nyoe tapeugah nyang intelek lé di Aceh. Ureueng-ureueng di Aceh, intelek-intelek nyang carong-carong nyang ka ék keu wakil rakyat di Senayan segala macam, bukan membantu Aceh, malahan membebankan Aceh, menghancurkan Aceh. Nyang keu nyan tapeugah. Nyan jeuet neukalon fakta nyang tapeugah. Nyan ban. Jadi, karena didasari iri dan dengki, ya meunan. Jadi, sabab kebanyakan bak nyoe, asai ka igop, padahai ibloe moto, ibloe Honda gob, itu ka tuju-tuju bom di rumoh. Ka tapeugah ata korupsi. Ka tapeugah ata korupsi. Ka tapeugah ata korupsi. Ka tapeugah nyan, tapeugah jih. Tak lagèe nyoe, kai. Trok bak meuninggai gob ka jeuet keu fitnah itu. Hai contoh lagèe meuninggai ayah baroesa. Ka tapeugah dia ya beuracun. Jeuet tapeugah beuracun. Na saksi nyang kali beursaksi. Kali saksi ayah beuracun. Oke. Nampak. Atau kematian, meninggalnya Allahyarham, na kejanggalan dalam kematian Allahyarham. Nyan jeuet. Na kejanggalan dipeugah terutama di pihak polisi atau di pihak rumah sakit atau keubang-keubang. Nyoe hana. Nyoe tapeubangkit di tanyoe. Kan duek Yahudi lagèe mereka. Ada ureueng tanyoe lah lucu.